Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt nfeɛ yesbukki lɛebd d apilut. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Oh, allô? On est là, on est là. Oui, oui, on est là. T'inquiète pas, t'inquiète pas. Ah ouais, t'inquiète pas. Ça s'est très, très bien passé. Ur ttugad, ur iqqers ugellid, ur d-nɣi l'Allemagne, ur tecɛel tmes, ur tendiḥ lgirra, ur rien du tout. T'inquiète pas, tout s'est très, très bien passé. U yernu, même ccab, c'est-à-dire, ur k-ṭṭfen ara cceḥna, tu vois ce que je veux dire? Akken qqaren, Allahu Rafur Rahim. Ha? Wa cadid lɛiqab. Et voilà, akka tettwaliḍ, yeɛni, a monsieur le président, les élections se sont déroulées très bien, akken i ɣ-tpromim, caffafiya, la transparence, la preuve, yeɛni, c'est très, très transparent. Ɣur-k ad teǧǧayem belli meḥsub di abad ur nvuṭan ara. Non. Plaṣa n iǧadarmiyen, tama n les urnes, ad truḥeḍ ad tvuṭiḍ, akken balak ad tvuṭiḍ. Axaṭer ma yella yeččur wagi, mbeɛd la transparence-nni ad truḥeḍ tettwaliḍ d acu yellan dinna. Pour vous dire belli, mačči kan buṣan akk i abad, vuṭan akk i abad. Eh bah oui, vuṭan ula d imcac, quoi, akken sina winna, ula d amcic ad d-yeddu, ad d-yeddu, ad d-yeddu. Akka tettwalim wagi d les jeunes i ixedmen la demande meḥsub à l'ANSEJ bac akken ad xedmen tizizwa, acḥal aya ttraǧun, armi d yumayen-agi i ten-id-qebyen, fkan-asen-d meḥsub isenduqen-agi n tzizwa, neɣ ahat non, c'est, non. Pour une fois, les jeunes-agi ṣaḥ-iten-id ṛṛay meḥsub, adabu yefka-yasen yeɛni tazmert bac akkenni d nitni ara ixedmen le dépouillement. Le dépouillement, les élections-agi, bien sûr, i iɛeddan, ad twalim yeɛni l'art et la manière de faire des dépouillements, chacun à sa manière. Wigad-agi d les résultats, akka tettwalim aytmaten, yeɛni des suffrages exprimés, neɣ beaucoup plus les suffrages déchirés. Imaginez, il reste pas beaucoup pour l'urne aytmaten. Eh bah, wagi zik meḥsub uqbel vote, nnan-ak interdit ad tɛiceḍ, mais si vote-agi tsawet, non seulement interdit ad tɛiceḍ, mais interdit même ad tsuicidiḍ, lukan ad k-ṭṭfen tsuicidiḍ, ad k-awin ɣer lḥebs. Eh bah, wagi daɣen interdit ad tpromniḍ aserdiw, ẓriɣ belli c'est cher, mačči menwala ad yesɛu aserdiw tura, neɣ aḥewtiw, mais interdit ad tpromniḍ deg ufus-ik, parce que akken qqaren aḥewtiw, il a des intentions suicidaires. Kan d-ɛeddiḍ tama n lak ad iḍegger iman-is normal. Donc interdit ad tawiḍ aserdiw, sauf ma yella tewwiḍ di teqyaḍt, sauf ma yella xedmeḍ-as taqyaḍt, voilà. Parlons di taqyaḍt, voilà, exactement. Wagi mačči d aserdiw, iɛeb-itt d argaz, ikker-d ṣṣbeḥ normal. A madame, efk-iyi-d lqahwa, isker, wa, oh, oh, oh. Tenna-yas tmeṭṭut, tenna-yas ma d argaz keččini, ruḥ ad tvuṭiḍ. Argaz ruḥ ad tvuṭi. Tenna-yas awi-d lqahwa, tenna-yas ma d argaz ruḥ ad tvuṭiḍ. Yugi, dɣa teskerker-it. Teskerker-it, tenna-yas ruḥ ad k-xellṣeɣ lqahwa di la terrasse. Mais en attendant, semmeɛ ṣṣuṭ-ik, ilaq ad ivuṭi. Eh bah, wagi akken qqaren caffafiya totale, neɣ la main dans le sac akken qqaren. Bah, qqaren-ak daɣen, il y a jamais deux sans trois. Moi, je pense, yeɛni, avec les, amek akka tetteddu akkagi, je pense, d acu ara d-iddun si l'urne-nni. Eh bah, wagi, c'est un casting pour un film di Hollywood. C'est un film d'horreur. Je suis sûr kan ad texdem Hollywood un casting, jamais ad terréussi les têtes pareilles. D wigad-agi daɣen pour 5 ans i yerrenouvelin. Je vous jure, n Hollywood neɣ n Hollywood, j'ai très peur. C'est un film d'horreur wagi iban. Wagi le premier ministre français, yenna-yak nekkini décidiɣ-d ad rnuɣ meḥsub i tjernant ixeddamen neɣ le SMIC, le revenu minimum. Wagi yenna-yak le premier ministre n Canada, yenna-yak nekkini décidiɣ-d ad rnuɣ tajernant neɣ le chômage meḥsub i widak ixuṣṣen. Ma d Monsieur Abdelmalek Sellal, d acu i k-yenna? Yenna-yas a Samiya, rnu-yas i musiqa, ccɛeb yebɣa ad yecḍeḥ. Rnan-as i musiqa. Eh bah, wagi d yiwen d axeḍḍar simple, il yeznuzu lxeḍra, mais avec les prix, ma kayen akk les prix et tout, yuɣal d sélectionneur, meḥsub, c'est un futur entrepreneur, netta i iḥekmen JSK tura, icebbeḥ Rebbi. Voilà, comme quoi tout est possible, il suffit de rêver. Tagi c'est la liste i irebḥen, isem-is NND, meḥsub NND, neɣ nekk ad awiɣ. D anwi i irebḥen deg-s iqqar-as, wagi iqqar-as Ṣfaḥ Murad, Rabeḥ la météo, Sliman Abaḥaniw, Buǧemɛa Lpuli, la crevette Rachid, la Camorra, ṣaḥbi, Kebca, Zenni, Zennati, et cetera. Ma kan nettwali d'ailleurs la liste 12, 12-agi ma hwa-yawen, c'est la moyenne entre le FFS et le RCD. Si on prend 14 plus 9, 21 divisé par 2, 11 et demi. Tagi d yiwet qqaren-as Marine Le Pen, tɛedda à la finale n la Coupe de France-agi, ad thedder, tenna-yas nekkini ukan ad rebḥeɣ la Coupe de France-agi, ad nettoyiɣ le stade, ad nettoyiɣ Fransa, thedder, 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 da iruḥ-d le service d'hygiène, iɣiq-as aqemmuc-is, is avant ad nettoyi Fransa, nettoyi qbel tuɣmas-im. Et voilà, wigad-agi akken qqaren lɛenqa à l'époque, ad s-yeɛfu Rebbi, qqaren yettɣenni dagi di qahwa di Fransa, win d-iruḥen ɣur-s ad s-yefk 1 franc, imir ad s-yini awi-d sebḥan Allah ya Lṭif. Ad tt-id-ikfu, ad d-iruḥ wayeḍ ad s-yini 1 franc, ad s-yini awi-d sebḥan Allah ya Lṭif, ad s-d-yettawi akken dɣa yeddem-d ačapuni ɣur-s ciqan, iḍegger-it, ini-as kul yiwen yeɛqel pyèce, kul yiwen ad yeɛqel tapyèce-is. Donc tura le festival yekfa, ay atmaten, ma ulac uɣilif, kul yiwen ad yeɛqel aposter-is, parce que c'est très moche. Tcemtem-aneɣ akk yeḥyuḍen-nneɣ. Ama d yeḥyuḍ taddart, ama d yeḥyuḍ n Facebook. On a marre. Ad wen-fkeɣ un délai de 24 heures. Voilà. D acu takagi wagi daɣen? Qrib ad nebdu timeɣriwin, ad nbeddel cwiya l'atmosphère. Atan wagi hani demande-tt. On sait pas ma teqbel-it neɣ aya. On va voir. Ya la la, ya la la, ad d-yuɣal sser tamurt, ayaziḍ n trisiti. Et c'était le Face Tout n wass-agi, neǧǧa-ken di hna di lxir. Ar Face Tout n ssmana tayeḍ, ma nedder, ur nsuṭi ara.